hablado del trobo en Cartagena y en general en la región de Murcia. Bueno, los orígenes son remotos. Tenemos testimonios literarios de 1690, incluso de textos de Cervantes, la gitanía de Cervantes, donde en la zona de Murcia pues improvisaban coplas. Pero el trobo que llega a nuestros días, con un vehículo musical del flamenco, la malagueña, la guajira, el fandango de Huelva recientemente, y con unas estrofas muy determinadas, quintilla, cuarteta y décima, arranca del boom de la minería, de mediados del siglo XIX. Aquella zona es un magma de influencias musicales, folclóricas, de toda la emigración que aporta la minería, gente del campo de Cartagena, de la Huerta de Murcia, de los campos de Lorca, de Almería, de todos los pueblos almerienses van a trabajar allí a las minas, traen sus folclores y se fusiona y aparece el trobo que hoy día conocemos, aflamencao, con esos estilos que he mencionado del flamenco, y coge un gran auge, hasta llegar a la época de la globalización, que en mi teoría, en los años 90 los troveros viajan a Las Palmas de Gran Canaria a un encuentro internacional y descubren que hay troveros en Cuba, en México, en Chile, y deciden entrar en esa corriente, empiezan a utilizar las redes sociales, se ponen en contacto con ellos y organizan en Cartagena Trovalia, un festival que se celebra en verano, normalmente en agosto, donde vienen troveros de Panamá, pues de Argentina, de Uruguay y incluso de otros lugares de España, de Cantabria han ido, de las Islas Canarias. Y bueno, pues esto ha prestigiado al trobo local, abriéndose al mundo, pues lo ha prestigiado, es un evento bastante importante, le ha dado alas y bueno, pues es una globalización positiva, es decir, beneficiarse de los medios de transporte, el avión, que acercan sociedades, y de las redes sociales que permiten pues organizar estos eventos. Y bueno, ahora el gran reto es que funcionen, que sigan funcionando las escuelas del trobo y la campaña de difusión del trobo en los colegios y en los institutos. Es la nueva fase del trobo allí en Cartagena.